Беҙҙең өсөн ғәзиздәрҙән ғәзиз, ҡәҙерле булған әсәйебеҙ Миңсауҙа Тимербулат ҡыҙы 1935 йылдың йәмле август айында донъяға килә. Беҙҙең ғәзизебеҙгә бөгөн 80 йәш. Ҡәҙерле, хөрмәтле әсәйебеҙ, һинең тыуған көнөң беҙҙең өсөн икеләтә ҙур байрам, ҙур шатлыҡ. Был фани донъяға һин тыумаһаң, беҙ ҙә тыумаҫ инек. Һин булмаһаң, беҙ ҙә булмаҫ инек. Рәхмәт һиңә ғүмер бүләк иткәнең өсөн. Әсәкәйем, ҡоростай таҙалыҡ, яҡшы кәйеф, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ һиңә. Ошо байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре әйтһәк тә аҙ булыр кеүек. Донъялағы иң затлы, иң сауаплы кешеләрҙең береһе һин, әсәкәйем. Һине барыбыҙ ҙа сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ, ысын йөрәктән яратабыҙ. Һәм һине ошо матур оло байрамың менән ҡотлап, муйыл сәскәһендәй апаҡ бәхеттәр, оҙон ғүмер, ҡоростай таҙалыҡ теләп ҡалабыҙ. Ҡыҙҙарың Минзифа, Минзилә, Минзада, Әлфиә, улың Рәфис, кейәүҙәрең, киленең һәм һине ысын күңелдән яратҡан оноҡтарың. Беҙгә һәр балаңа рәнжемә, көткәндә ҡайтмасаҡ, кермәсәк синең ҡул араңа. Җил дауыл тимәде тормошта, булғанға син һаман йәнәшә. Мең рәхмәт барысы эшендә, мең йәшә, әнкәйем, мең йәшә. Җил дауыл тимәде тормошта, булғанға син һаман йәнәшә. Мең рәхмәт барысы эшендә, мең йәшә, әнкәйем, мең йәшә. Үҫтерҙең наз белән, өйрәттең гел уңай сифатҡа. Ынтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып ҡайларҙа торса.